Патшалӑх тытӑмӗнче коррупципе ҫыхӑннӑ преступленисене тупса палӑртасси влаҫ тата право хуралӗнче тӑрӑшакансемшӗн яланах малти вырӑнта. Сӗтевпе кӗрешес лару-тӑрӑва паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ координаци канашӗнче пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче тата бюджетпа автономлӑ учрежденисенче кӑҫал 1183 йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Должноҫри 27 ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Пӗр енчен пӑхсан пирӗн закон пӗр вырӑнта тӑмасть, вӑл малаллах аталанса пырать. Ҫак законсенче хӑш-пӗр ҫӗрте пӗлмен вырӑнсем те пур, вӗсене ӑнлантаратпӑр. Ытларах счетсем пирӗн ӗлӗкхисем тухаҫҫӗ. Ҫак ӗлӗкхи йывӑр тапхӑрта ҫынсем ытларах кредитпа оформлять туса илнӗ. Укҫине тӳлесе татнӑ, счетне хупман. Вӗсем тӗрӗсленӗ чухне паллӑпа тухаҫ. Тата халь кӑҫалтанпа эпир ытларах ҫынсене счета мӗншӗн укҫа килнине шутла пуҫларӑмӑр. Сахал если вӗсем та виҫ ҫултан ытларах укҫа килнӗ пулсан, эпир вӗсенчен ыйтатпӑр. Кӑҫтан килнӗ ку укҫа, мӗн пирки килнӗ, ма туяннисем мӗн пирки вӗсенчен ыйтса пӗлетпӗр. Если пин ыйтусем юлаш пулсан, вӗсене эпир пӑхса тухма прокуратурӑна ярса паратпӑр. Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем валли коррупципе кӗрешессипе вӗренӳ семинарӗсем ирттерни те пулӑшу кӳрет. Чылай йывӑрлӑха вӑхӑтра сирме пулӑшать. Сӗтеве тӗп тӑвассинче массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Халӑха ку е вӑл информацие вӑхӑтра илсе ҫитерни преступлени ҫулӗнчен пӑрать те.